Bismillah. Cek, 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 cek. Nan ma nan rancak? Urang lai rancak? Urang rancak lo. Tiba lai dah. Bismillahi awalan wa akhiran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alladzi nahmaduhu wa nastaghfiruhu wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, la nabiyya ba'dahu, amma ba'd. Allahumma fasallim wa sallim ala hadzal nabiyil karim, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ibunda Majelis Taklim yang insya Allah diberikan kesehatan, diberikan kebahagiaan, dijauhkan dari bala dan bencana, dan insya Allah menjadi bidadari surga. Amin, Allahumma. Tapi kalau berbicara tentang bidadari surga, kan, entah lai masuk atau indak, dah. Apakah ciri-ciri bidadari surga? Dan siapakah wanita yang dirindukan oleh surga Allah? Ha, itu kaji awak kini. Lai lah masuk mande-mande, lai lah masuk undo-undo. Kok lai masuk raso, ah, baa caronyo? Kok indak rasonyo, baa solusinyo awak mangarajonyo? Karano awak bermimpi sado-sadonyo yang padusi, ingin bana-bana manjadi bidadari surga. Lai lah masuak. Tapi jan berang beko. Buya, baa kok ndak masuak ambo di sinan, Buya? Baa tu, kanai ambo di siko. Ah, belokan nan kanai tu. Jadi, Bunda yang dirahmati oleh Allah, alhamdulillah, kini kita masuk di bulan 1 Muharram, tepatnya 1445 Hijriah. Sebelum kita kupas tentang tujuh wanita yang akan dirindukan surga, kita jelaskan sedikit 1 Muharram. Budi Bunda tahu. 1 Muharram itu, Allah Subhanahu wa Ta'ala mengatakan dalam Al-Quran, bahwa Allah memiliki 12 bulan. 12 bulan Allah ciptakan, ada empat bulan yang Allah miliki. Empat bulan itu, tiga berdempetan, satu bajarak jauh. Ah, nan tiga tu, yang tiga berdempetan dari bulan apa? Bulan Rajab. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan wal Muharram. Bulan Rajab, bulan Sya'ban, bulan Ramadan, bulan Muharram. Tu dakek-dakek. Kini bulan Muharram. Jadi, ampek bulan mulia di sisi Allah. Dari bulan Rajab, awak badoa, "Ya Allah, panjangkan umur di bulan Rajab, berkahi iduik ambo di bulan Rajab." Alhamdulillah, berkahi. Ya Allah, tibo masuak bulan Sya'ban, awak jalankan puaso Sya'ban. Lah, alhamdulillah, awak jalankan puaso Sya'ban. Ya Allah, panjangkan umur sampai Ramadan. Alhamdulillah, salasai Ramadan. Ya Allah, sampaikan bulan Zulhijjah, alhamdulillah, lah ado nan naiak haji, alah ado nan pulang. Ado yang ndak bisa naiak haji, tapi mereka melaksanakan raya korban di siko. Jadi, kalau awak bansaik, jan cameh ndak bakorban, karano Nabi Muhammad alah mengorbankan kito dengan dua kipas. Satu kipas itu untuk dirinya dan keluarganya, satu untuk dirinya dengan umat. Jadi, di bulan Muharram itu bercerita tentang banyaknya kisah-kisah para nabi. Ah, nan terjadi di 10 Muharram tu, kisah perjalanan para nabi. Pertama, kisah Nabi Adam alaihissalam. Nabi Adam alaihissalam punya dosa. Satu cuman dosanya. Karena melanggar perintah Allah, larangan Allah untuk tidak mendekati buah khuldi dan memakan buah khuldi bersama Siti Hawa. Dikeluarkan dari surga. Lah lamo kalua dari surga, dipertemukan oleh Allah kaduo-duonyo di Jabal Rahmah. Di sinan itu, Nabi Adam alaihissalam berdoa kepada Allah yang awak kenal dengan konsep istighfarnya Nabi Adam. Konsep istighfar Nabi Adam, "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Itu istighfarnya Nabi. "Ya Allah, ya Tuhan kami, Engkau tak pernah berbuat zalim, kami nan zalim." Awak nan banyak zalim, ditagan dek Allah. Eh, jan malakukan yang salah. Awak tahu tu salah, tapi masih awak langgar. Paham? Setelah itu kisahnya Nabi Yunus. Nabi Yunus alaihi salam. Nabi Yunus alaihi salam kisahnya di 10 Muharram juga. Kisahnya Nabi Ibrahim alaihi salam yang memunggal seluruh patung-patung juga di 10 Muharram. Sampai-sampai, Bu, Nabi Nuh alaihissalam, Nabi Nuh bawa kapal, itu pun terjadi di 10 Muharram. Semua nabi-nabi sampai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam terjadi di 10 Muharram. Kan luar biasa tak? Kalau baca caliak 1 Muharram adalah satu untuk mengintrospeksi diri, merubah diri kita lebih baik lagi. Nah, jadi kalau ndak pai awak Zulhijjah patang haji, Buya, a nan awak lakukan, pai umroh. Eh, namo? Hah? Eh, namo pai umroh? Lai. Pai umroh jo Buya bisuak. Daftar murah. Bara harago, Buya? 33.500.000 perjalanan 12 hari, duo kali Jumat. Ha, Buya, bagi nan bapitih, ndak lo doh. Allah tidak memanggil orang yang kaya untuk berangkat haji. Allah tak memanggil orang kaya untuk berangkat umroh, tapi Allah memanggil orang yang mau. Ndak urang nan mampu doh. Orang banyak mampu, tapi ndak namo barangkek. Orang banyak yang mau, dia kenapa mampu berangkat? Karena dia menabung. Nyo tabung saketek-saketek, awak indak, nyo 1.000 tu paralu, yo, 2.000 tu paralu, yo, lai. Paguno se sadonyo. Tapi cubo dengan umua singkek ko, awak barangkek ka Makkah, ka Baitullah, awak ibadah di sinan, awak baristighfar di sinan, awak baribadah dengan khusyuk di sinan, insya Allah. Ibadah awak di siko mandanga urang azan, ndak manangih awak, nak. Tapi ibadah awak di Madinah, manangih. Wah, awak dapek dari mudo. Kenapa? Karena baginda Rasul mengatakan dalam sebuah hadis, umroh pertama dengan umroh kedua penghapusan dosa. Kau bismillahkan hati, ndak ado nan ndak bisa. Ya Allah, ambo baniaik kini, ya Allah, kalau dapek rasaki ambo daftar dulu. Bara daftar? Daftar 1 juta. Dah siap daftar, bah, tibo koper di rumah, satu bah, bazikir awak, berusaha awak. Pasti pitih lah ado, ndak namo daftar. Ndak ado bateh-bateh umua doh. Ndak ado doh. Buliah. 100 umua buliah, boh. Nah. Kalau haji, yo ni, bah. Haji beda. Umroh ko ndak ado bateh doh. Makonyo ibu barangkek jo Buya bisuak dengan PT Amanah Travel Indonesia. Wak bisa. Wak buek programnyo ketua, Bu Sekretaris, Bu Wakil. Awak buek programnyo, program BKMT Masjid Nurul Huda barangkek umroh tahunnyo bara, 5 tahun depan. Awak buek. Jadi wak nabuang tiok tibo 2.000, 3.000, 1.000, 2.000, 2.000. Wak ganti-gantian barangkek. Itu program yang bagus. Buek niaik awak. Tahun sakarang yang bisa barangkek duo urang. Barangkek. Tahun bisuak barangkek lo duo urang. Tahun bisuak barangkek lo duo urang. Tapi ingek, lah barangkek awak ndak jan ado mulo tibo-tibo ka masajik ko lai. Kan ado nasi barangkek, ndak ado mulo sadakah, ndak ado mulo nyo manyumbang, ndak ado. Kalau mak si parik elo, ado yo, ado yo tu gitu. Kau dapek ja, dan niaik topik program. Nah, sekarang baru awak masuk, Bapak Ibu Bunda, pembahasan mengenai tujuh kriteria wanita yang dirindukan surga. Tujuh. Ado yang masuk di tujuh ko, Bundo ko? Ha, awak caliak insya-Allah ko. Karena apa? Menjadi penghuni surga adalah keinginan setiap manusia, indak sajo laki-laki, indak sajo semua manusia. Makhluk Allah pengen masuk surga. Sebab apa? Siapa sih yang tidak menginginkan dia masuk ke surga, ke tempat yang indah, ke tempat yang penuh dengan kenikmatan? Sia nan ndak ingin? Tampek yang penuh dengan kebaikan. Allah sampaikan di sana itu memiliki tujuh mato aia. Di dalam surga tu punya segala-galanya. Punyo, kalau di siko mah, makan ko dilarang, makan ko dilarang. Di surga ndak lai. Ambiaklah. Tapi yang katuju di awak. Tapi lai ka bisa awak masuk ka dalam, eh? Nah, ini pertanyaannyo, lai masuk awak ka dalam sarugo ko, Pak? Takah ambo sandiri alun tantu lai ka doa. Nah, iya. Di dalam hal ini, Allah Subhanahu wa Ta'ala memang menjanjikan surga bagi hamba-hamba-Nyo. Allah janjikan surga bagi hamba-hamba yang taat. Apakah lah taat awak? Nah, kan tu lah pertanyaannyo, dek. Terus, Allah tidak pernah membanding-bandingkan hamba-Nyo, tapi hamba-Nya sendiri yang membanding-bandingkan hamba dengan hamba yang lain. Betul tak? Allah tak pernah membandingkan tu. Salah satu contoh masuknyo sujudnyo kamari, dan itu dibandingkan. Siko bini Pak Wali, iko bini Pak Camat, iko bininyo tu nelayan, iko bini pengusaha, iko bini pedagang, tak ado. Tibo di dalam ko samo di mata Allah. Iko cantiang, ko bodoh, ko kamek, ko congkek. Ado tu. Iko pancamek, eh. Ado. Tapi di mata Allah sama. Kenapa? Allah hanya melihat hatimu, bukan Allah melihat hartamu dan jabatan dan pangkat dan kecantikan dan tampanmu. Allah indak mancaliak itu doh. Yang Allah caliak apa? Hati. Samo. Dak doh beda dinyatakan Allah. Maka, bunda-bunda yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyatakan dalam sebuah hadis yang sangat luar biasa. Apa kata Rasulullah? Sesungguhnya penghuni surga itu, kata Rasulullah, penghuni surga itu yang paling sedikitnya adalah kaum wanita. Yang paling saketek kaum wanita. Dalam kisah Isra Mi'raj, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjelaskan, Nabi juga pernah ditanya dan melihat bahwasanya melihat kaum wanita itu di neraka lebih banyak. Dan Nabi bertanya kepada malaikat Jibril, "Ya Jibril, kenapa para wanita-wanita masuk ke dalam neraka?" Jibril mengatakan bahwa mereka tidak mampu menjaga diri. Menjaga diri, lidah, hati, pikiran, tangan, kaki, apalagi kemaluan. Yang paling banyak tu hati. Terus, apo lai masuak ko awak dalam kriteria ko lai? Karano Nabi mangecek bahan bakarnya nanti di dalam neraka itu adalah perbanyakan dari kaum wanita. Dan jadi bahan bakar, bahan kayu, dan sebagian ada dari kaum laki-laki. Jadi, kaum laki-laki ko masuak narako dek gara ibu. Baa kok gara ibu, ya, caliak. Sagalo dimintak sadonyo. Tapi ada sebagian wanita yang dia tidak menginginkan segalanya. Cukup dia menginginkan suami yang pandai menjadi imam, dan rezeki itu pasti akan mengalir. Ko ndak, caliak duda, rumah di sabalah tu duda lah ba-TV, eh. Caliak duda, rumah sabalah tu lah baoto, eh. Caliak sabalah tu duda pitih laki gaji 5 juta duda. Caliak sabalah tu ameh bini duda tu, bajalan model ko se duda, ha, kan? Iyo. Tadi kecek udanyo, kalau itu kecek kau, ado balian DP kau lai. Anu, eh, ado balian DP kau lai, kan? Nah, ciri yang pertama, wanita ciri yang dirindukan surga pertama, yang pertama adalah menjaga salat limo waktu. Ya. Menjaga salat lima waktu. Menjaga salat lima waktu iko, inna salata tanha anil fahsya'i wal munkar. Menjaga salat dari, salat mancagah dari perbuatan keji dan munkar. As-salatu fil waqti, salat di tepat waktu. Pertanyaannyo, katiko gaek lai manjago salat, katiko mudo? Kok kini lai manjawek, "Alhamdulillah, Buya, kami lah manjago salat kami." Katiko mudo, itu namonyo. Nah, barati alun masuak jo itu. Barati alun masuak. Kalau orang ini menjaga salat lima waktu, itu wajib hukumnya bagi orang muslim. Ndak sunat, ndak muakkad. Wajib bagi awak manjaga salat lima waktu. Manjaga salat fardu manjamin seseorang lebih baik lisannya. Urang kalau lah manjaga salat, berarti lisannyo lebih bagus. Orang sudah manjaga salat, berarti pakaiannya, cara berpakaiannya juga bagus. Orang sudah manjaga salat, pandangan matanya juga bagus. Orang sudah manjaga salat, telinga, kaki, seluruhnya pasti bagus. Tapi kalau yang ndak lah manjaga salat, lah salat dia, tapi masih juo mangecek urang, berarti tanyo tentang salat dia. Tanyo tentang salat. Karena orang yang mengerja salat, lisannya terjaga. Hafidhu lisan, Allah jaga lisannyo, malaikat mendamping beliau. Maka orang yang menjaga salat mulo-mulo adalah orang-orang yang sangat luar biasa, terjaga lidahnyo. Iko indak awak abih sumbayang, satu carito urang lain, nan labiah padianyo mah pai baralek mancarito urang. Awak pai baralek ka rumah urang, awak mancarito urang lo sampai baralek. Tadi lah palaminan dek kawan tu, utang palaminan tu. Ha. Palaminan urang bakecek tu utang kan. Ha. Lai paham? Kalau engkau sudah solat, maka jaga solatmu. Wak dirikan solat berbeda dengan menjaga solat. Mendirikan solat dari takbiratul ihram sampai tahiyat. Tu mendirikan solat. Mengerjakan solat sasudah ko. Sampai ibu sudah mangaji ko, karajo solat bak jago. Dek, nampak sarok di sinan, nampak duri, nampak batu, buat jalan di jalan. Itu menjaga solat. Ado urang mangecekan tentang keburukan orang lain, awak kecekan, "Maaf, Dek, ado ndak ka mangecek-ngecek tu doh." Itu. Nan paling sadisnyo jam 8 pagi nyo lah tibo ka rumah urang, lah batandang nyo di sinan. Alah batandang. Alah batandang nyo di sinan, setelah nyo batandang di sinan, bagi lo aia teh lai nah. Bagi aia teh, bagi lo goreng pisang. Siap tu mandanga lo nyo carito lai. "Dek, manga ka pagi-pagi ka rumah den? Tahu dek tek nah, den manyampai sasuatu dek tek, tek mah pagi ko." Ah, tu, awak nak, ah, tu, tu nak pengen cari tahu lo. Padahal secara tidak sadar, awak mambuka pintu rumah awak untuk mandapekkan doso. Bacarito tu, "Tek, si anu, dek tek, si anu, si anu, si antu balau," kecek kan. Ah, model tu, model tu, model tu, model tu, dek tek. Nan awak nak iyo, iyo cakap tu, iyo. Ado pernah, padahal dak tantu tu, ado pernah lu mandanga ko. Sebab di ateh rumah awak, awak mambawo datangi doso. Andak bayo tu dak? Basuruh doso datang. Nan paliang sadisnyo lai, urang nan sudah manjaga solat ko, ndak mungkin doso ko nyo ka nyo buek lai doh. Apolagi mah, maambiak awak ka manyamba, manyamba gulai, daun kunyik abih. Tapi ado dakek tetangga awak, dakek dunsanak awak. Urang ko ndak ado di sinan, wak ambiak se barang ko, daun kunyik, daun koko ko. Awak masak, lupo awak mintak eh. Itulah doso dek awak. Eh, paham? Kok dapek doh di sinan, nah, dak ado urang eh, cari ka tampek nan lain sampai ado urang awak mintak. Kok indaknyo dunsanak den, mak lupo ka dunsanak awak. Nan keteknyo doso, dunsanak awak nak. Jadi, setiap apo dia makan di ateh rumah tu, anak, anak kanai. Mako wajar anak awak banyak yang nakal. Kenapa? Awak mengkonsumsi hal yang haram. Maka orang yang salat itu berhati-hati baik. Jadi, jika seorang wanita selalu menjaga salatnya, menjaga ibadahnya, maka hatinya terjaga. Alasan padusi cieknyo, halangan. Halangan kan sampai 7 hari. Nan paling malopos sampai 15 hari, sampai menghilangkan plat hitam yang coklat-coklat tu. Kalau nan tuo-tuo tu dak ka mungkin lai, dak? Eh? Ha. Jadi, barakanyo awak harus manjaga. Jangan sampai awak dengan alasan tibo wakatu nan paling aneh tu, awak pai baralek, anak gadih awak baralek, ponakan padusi awak baralek, misalnyo. Nah, badaknyo taba. Wakatu sumbayang tibo. Nan ma nan awak suruah? Sumbayang atau manduduak istirahat akau dulu? Apuih badak e tu. Ambiak uduak solat. Cuman awak caliak dengan realita, nan ma nan labiah banyak? Solat atau indak? Zuhurnyo tingga, asarnyo tingga lah bararak lo. Nan nyo pikia ne mah, make up ko lah bara lo pitih e. Lai paham? Lai paham kecek ambo? Jadi intinyo, kalau awak mangadakan satu kegiatan, solatlah dulu. Baru make up. Lai paham? Biko indak takuik make up ko luntur, bara dek kau pitih e. Lah 1.500.000 dek kau pitih tu mah sakali make up tu dek kau. Ha, jago dek make up kau tu ha. Kadang tu anak daro ko duduak sajo, baju-baju ko lah barek lah angek lo, duduak sajo, suntiang lah barek lo, duduak manoari lah azan. Nan mande-mande nan duduak di sinan tamasuak amak e indak lo sumbayang di tu. Ko mau, taraso realita. Kebanyakan seperti itu, kan? Yang manyamba indak lo sumbayang. Nan manyuci piriang maotan urang lo sambil nyuci piriang. Bagalak-galak di sinan kadang. Ya kan? Sampai-sampai solatnyo tinggal, nan mintuo laki-laki indak sumbayang, yang salaki pun indak solat. Alun lai. Itu ibaratkan bunda. Solat tu sajo lah banyak awak kaketeran. Alai ka mungkin awak jadi bidadari surga, atau dia mungkin awak dirindukan surga, dia lah. Barek dia. Kalau awak kecek lah manjago solat, lai manjago nyo bedan. Bedan manjago dengan mangerjakan. Ha. Iko katiko baralek, katiko badoa, katiko ado hajatan, awak lupo dengan solat. Barasonyo awak tu. Ha, bararti alun bisa awak dikategorikan masuak surga. Ambo pun baraso itu. Mako kadang-kadang ado nan bilang, "Kami ka baralek, Buya." Ha, tu kan beko bisa dijamak. Ko iyo lah nyo jamak. Kadang ndak jamak doh. Tamu banyak lo. Eh, ante, alah. Apolagi amplop putiah tibo. Ah, kawan. Eh, bisa, bisa jadi. Nyo agiah 10.000, ndak tahu dek awak namo sia nan maagiah 10.000. Kok dapek dicatek, bara sia 10.000, buek si Eti 10.000. Sia namonyo 5.000, si Fani 50.000. Buek. Jadi bisuak mambayikannyo jaleh 50.000. Iko nyo agiah 10.000, awak mambayia 50. Kan cadiak tu. Ha, iduik bajulo-julo. Yang kedua, seorang wanita yang dirindukan surga yang kedua adalah melindungi dirinya dari perbuatan zina. Perbuatan zina. Kata Allah kan, "Janganlah engkau dekati zina, karena zina itu tidaklah baik dan Allah mengharamkannya." Zina ko ado duo. Ado zina secara ijma awak lakukan dengan lawan jenis, ado zina ko yang lain. Zina mata, zina hati. Itu luar biasa tu. Jan hati-hati awak. Apolagi ko mato awak ko berzina malihat yang tidak, zina telinga mendengar yang tidak, apolagi mengucapkan lisan awak. Makonyo seorang wanita dilarang dia itu menelpon dengan seorang bukan muhrimnya dengan mendesah. Kan padusi ko ndak tarang kecek tu. Kalau manelepon nak, bu mancaliak nah urang rumah ko manelepon jo adik ipa, padusi tu. Halo, di ma? Ndak tarang kecek. Kalau anak-anak padusi ibu manelepon, danga kecek. Ndak ka tarang dakek ibu nah, duduak ndak tarang ibu tu. Iyo, di ma? Indak tahu dah. Tapi lah, antahnyo kecek lah jaleh dah. Apa sebab? Karena ini termasuk bagian zina. Apolagi zina batin, apolagi zina pikiran, manghayal. Manghayal yang indak-indak. Batin, merasakan rasa yang tidak, jago dek awak, jauah dek awak. Alah masuak tadi tu. Ha, barek juo ngecek masuak tadi. Sulit awak mangatakan. Makanya seseorang yang sudah menjalankan solat fardu, wanita juga harus menjaga kemaluannya dari perbuatan zina sebelum dirinya menikah. Kalau lah manikah, baru ya menjaga dirinya agar tidak melakukan zina dan mengotori hati suaminya. Jago diri awak. Awak lah keluarga tu. Ado nak berbuat zina, awak ni? Zina hati. Dia tahu laki dia tak kapan jatuh, atau termasuk tu. Alah tabayang di pikiran awak yang tidak-tidak tu. Ya tak? Kalau engkau sudah punya suami, ya, bayangkan suamimu adalah surga. Jan laki urang tu jadi sarugonyo, laki urang jadi bini lo. Ko awak nak laki urang se. Nak laki urang se nan nampak dek awak. Nak laki awak, lah lupo, beko berang lo ka laki awak lah. Uda nak sayang ka den lai. Dek den lah gaek, mako uda nak mamacik-macik den lai. Mako uda nak malu-malu, bukannyo ndak berang. Awak sendiri yang mambuatkan suami awak jauah. Bu, bukan suami yang pengen jauh dengan ibu tidur, tidak. Tapi ibu yang pengen jauh dengan suami dengan perbuatan ibu. Paham itu? Suami ko ndak pengen jauh doh, cuman ibu ndak pengen jauh. Nyo parangai ustaz, kalau parangai suami ko, awak nan mananangkan parangai suami awak. Mako awak berumah tangga, apa namonyo berumah tangga? Kadang ada rapat, kadang ada jauh. Cubo ibu pengen rapek se taruih. Rapek ibu, mangau dah pulang gaek-gaek, pakai dakek, abih rang lo ka kami. Ha, diajak jalan, kakanak gadih bujang, ama jo apak, alah, lah baik, lah panik lo manjawek kanak. Habis tu, jangan dah malu aja nak awak jalan baduo. Sakali-sakali kalua jo laki awak, bagonceng nyo. Buya, kami ndak balaki doh, Buya, bacari laki. Tapi jan laki urang tu diambiak. Kan banyak tu kini laki urang nan diambiak dek awak. Kan iyo tu, Nanda. Kalau ndak balaki, Bang Buya cari laki, tapi jan laki urang baambiak. Nyo banyak ari kini laki urang nan nyo ambiak, eh. Yo kan kami ndak balaki doh, Buya. Nyo lakinyo tu mamandang-mandang kami, tu tapaso. Ndak kami nan maundang, Buya, inyo. Secara tidak langsung awak nan mau. Eh, manalepon lo nyo. Apolai nan gaek-gaek ko lah pandai manalepon. Dulu ndak tantu jo HP, Android ko doh, ha. Kini lah tantu jo Facebook, jo TikTok nah kini ko. Masya Allah. Itu dalam melakukan perbuatan, maka orang yang sudah melaksanakan sholat, setidaknya wanita itu sudah menjaga dirinya dari segala. Maka jago aib suami awak. Jangan sampai suami awak masuk neraka. Yang ketiga, seorang wanita yang dirindukan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dirindukan oleh surga Allah adalah wanita yang sabar. Ha? Sabar. Buya, alhamdulillah, ambo lai sabar, Buya. Iyo, sabana. Kalau maiyo salah satu manusia bisa mendapatkan ampunan pahala yang besar, yakni sabar. Pahalo yang paling gadang itu adalah sabar. Barek ngaji sabar. Sabar se dulu, ikhlas ya. Sabar se dulu. Ikhlas tu lah buah enak. Sabar tu kan bungo ko. Ha. Sabar se dulu. Buya, den lai basabar, Buya, tu talapeh juo kecek den ka laki den, Buya. Ndak sabar tu. Buya, laki den ko, Buya, inyo acok pai ka lapau, acok lah den nasihati, Buya. Tapaso kecek den kalua, Buya. Kasa muncuang. Sabar. Buya, pernah satu saat ado manjawek kecek laki den, Buya. Padahal den kecek den lunak nyo, Buya, tapi den nyo kareh. Bana kareh, model ko kecek tu yo. Tengok. Mano lai? Bajadi kecek uda patang nah. Eh, tu kareh tu mah. Cubolah, Bek, ka ma Uda sayang? Lah dikecek ka Uda mah. Eh, takana katiko baduo-duo sabalun balaki lai. Uda. Ha. Kini lah gaek, kareh saro. Lunak, Buya, ndak lunak doh parasaan awak lunak. Nadanyo ko, nada bicara. Kalian kecek tadi mah, tu berang uda kalian tu. Eh, tu bek, tu ndak nada elok tu doh. Mah lunak kecek, Buya. Cek awak lunak kecek Uda, awak kareh. Kadang basuruah ni tu lah. Diak, amak yo makai pitih, awak mah minjam pitih ka saudara-saudara tu. Atau amak Uda ado pinjam pitih, ambiaklah. Amak Uda ado pinjam pitih, ambiaklah. Tu mah berang awak atau baa manyuruah? Atau ka mangaku lo awak mangecek, "Aku adalah wanita yang paling sabar." Tak pacayo doh. Yang kaduo, paling sabar lai. Anak manangih. Sabar awak. Tu wanita yang di surga Allah. Anak manangih kecek awak. Kau manangih kau lai. Picik kau. Tu sabar tu. Kadang baambiak anak tu. Bang, tu anak tu kecek kau. Ha, tanya ni anak. Ha. Bangkek anak ko balakang dek kasua berang lai. Dek pernah mangarajo dek. Cubo rasuah. Ha. Berang ka ayah e, ka anak e. Kangen ka ayah e, anak e basuruah manelepon. Anak disuruah manelepon apak e. Ayah, di ma ayah? Mama, tu paso manganyo di mama. Awak kadang-kadang berang-berang ka laki rindu lai. Kangen kalau jauah, kalau dakek dak pernah cakak ado inyo. Kok jauah, dah. Dah rindu dedek. Ha, baitu. Ado ibu tu. Wah, dak kawan kami. Iko tamasuak curhat, Buya, curhat. Iyo. Manangih boleh. Bayangan dek ibu-ibu lah. Awak kalau suami datang, jago dengan kato yang elok, buekannyo kopi. Mako Nabi tu, Pak, jo Siti Aisyah. Itu Nabi jo Siti Aisyah Khadijah tu luar biasa, Bu. Ha, tanyo, ko indak? Aia ko baru taminum ka saketek dek laki awak, jan berang. Badan lamak itu dek. Baso kan rancak sabananyo tu. Bukan baso, cubo nada kalau nak. Baa. Dak pai ko, gulo, dak bagulo raso kopi den tu, baa. Ko dak, baa. Dak lamak, dak lamak kopi den tu. Lah lamak lo kopi siapo tu, nan di kadai tu. Anak laki dah inyo lah. Kan ado lo lagu. Kan ado lo, janda bana, janda bana, yang kamu janda pirang, janda pirang. Ah, itulah nak ibu-ibu nan mandoaan. Ibu-ibu satu lo di dalam apo, di baralek tu lo, janda bana, janda bana. Ai, awak lo nan manyanyian. Berarti awak nak pengen jadi jando. Nyo lagu ko jan awak lo nan malaguan. Eh, paham? Sabarkah tidak sadang sanak sajo, nak sabar awak mandidik anak tu. Buya, den ndak sabar den di pajang tu, Buya. Sakolah den masuakan, ma, pagi lah den cucian, baju lah den gosokan, sadon samban, ma, jangan ngaratian anak tu. Anak ni lah, anak rumah. Sampai tu tak? Tu sabar tu. Apa mungkin surga akan dapek bagi seorang wanita seperti itu? Tu bakecek tu tadi sabar. Apolah, alhamdulillah, boleh sabar, sabar di ma. Tibo urang mangecek awak. Tek, baju etek lah, baju ongek lah, etek. Oh, jadi kau kecek ongek. Itu sabar tu. Masih ado dandam ka urang, masih ado berang ka urang, berarti alun masih ada orang tu berkata, "Ambo sabar, Buya," berarti nyo alun sabar itu. Nah, sabar itu tidak terucap, tapi sabar itu terlihat dengan perilaku dan perbuatan. Apak-apak pun ndak banyak sabar, yo, terang ado bapak. Mako bapak harus sadar, jan pai ka lapau, ka lapau lah padahal pitih, eh. Contoh, pai laki awak ka lapau 5.000 pitih sinan tu. Tu kopi dulu. Alun roti lo 2.000, roti 2.000. Kok lai tamakan ciek, kok tamakan duo, lah 4.000, 9.000. Ah, tambah lo ka kacang, ka roti kacang agak tigo lo. Rancak lagi ka bini lai. Ah, sahari, 2 hari, sabulan, bara tibo itu? Ah, dak walatan sajo 20.000, 30.000. Alun rokok lai, rokok 32.000. Alun mie iko lai makan pari lapa. 100.000 samalam. Dikalian sabulan bara? 3 juta. Untuak apak sakaluarga. Amak ko nyo ibu-ibu urang yang sabar batua, tapi sabar manjago pitih sajo. Pandai, kami agiah bu pitih sajuta, tapi sabar lah mak yo. Nah, tu ah. Mako kecek, ba, kenapa suami kita sering ke kadai? Karena cara melayani ni ndak dapek. Oh, jan salah laki pai ka kadai, awak malayani ndak pandai. Cubolah di rumah tu pakai parfum, badak nan rancak sajo. Ha. Tu pelayanan seperti pelayanan di rumah makan. Ah, nio, Bang. Silakan, Abang, nio. Ha. Ha. Kok ndak ado badak, nan ado topong tarigu jadi yo. Iyo. Acaronyo tu berdandan itu kan kalau wanita, "Al-mar'atu salihah ka'annaka mar'atu salihah fid dunya wal akhir." Wanita yang salihah itu di dunia itu adalah wanita yang bisa menjaga diri. Sabar. Pakaian untuk suami. Sabar awak manghadapi suami. Indak solat suami awak, sabar yo awak dulu manghadapinyo. Bayang ibu yo. Ibu solat, suami tak solat, sia nan masuak sarugo, sia masuak narako? Ha, suami kan? Ha. Suami solat, ibu ndak solat doh, sia nan masuak narako? Suami nyo sumbayang, nyo masuak narako. Anak lamak ibu jadi wanita tu. Ibu mangecek urang, sia nan dapek doso? Ha. Macam cocok lah tak itu. Ibu pakecekan urang, ibu pagunjiangan urang, lah kan, ndak pakai hijab ibu, mambuka aurat ibu, sia nan dapek doso? Suami. Anak lamak ibu, karajo se lah, biarlah kami masuak narako surang lai. Ha, kalau pengen masuak sarugo, mako jaga diri, sabar awak manghidupi passion hidup. Sabar awak manghidupi gaya hidup awak kini ko. Sabar ini, Pak. Nah, itu bendo. Lai sabar awak manghidupi urang, urang punyo oto, manga oto dek awak? Awak tak pandai mambawa doh. Ha? Urang pakai TV, awak ndak locok nonton TV doh. Kini lah HP tu main awak. Yang penting sedikit tapi bermanfaat. Selanjutnya yang Allah sampaikan tentang sifat sabar, dalam Al-Quran Allah sampaikan, Bapak Ibu, dalam surat Al-Ahzab ayat 35. Surat Al-Ahzab ayat 35. Apa kata Allah? Sesungguhnya laki-laki dan perempuan yang muslim, laki-laki dan perempuan yang mukmin, laki-laki dan perempuan yang taat kepada Allah, dan laki-laki yang perempuan benar-benar, dan laki-laki yang perempuan yang sabar, dan laki-laki yang perempuan yang khusyuk, dan laki-laki yang perempuan yang bersedekah. Kata Allah, dan selanjutnya, maka laki-laki yang perempuan yang disebutkan oleh Allah tadi adalah dia menyediakan untuknya ampunan dan pahala yang besar. Jadi, laki-laki jo padusi, saba inyo. Apo lagi anak ibu banyak nan padusi, kecekan saba. Jan jong. Ha. Raso dak laku se anak awak raso, eh. Nan kadang-kadang amak tu manyuruah, "Ni nyo, inyo. Kamu gagah, ha? Inyo, ha?" Awak kan nan manyuruah anak awak tu bazina. Ha. Apolagi nyo bawa oto ka rumah, kan? Oto ko nyo pulang dari rantau nyo bawa oto. Tanpa sadar oto ko oto rental. Alah baralek baru kato, "Ma oto patang tu?" Itu oto rental baru. Alah ngangok dek. Awak lah mangecek urang manantu dia punyo. Padahal pulang rantau nyo mamakai oto rental. Mako saba-saba. Caliak istri anak padusi awak, pakai hijab, gunoan saban. Manghadapi masuak sarugo ko yo banyak saba. Kalau ndak saba, awak ndak dapek sarugo doh. Sarugo ko barek karajonyo, tapi nyo gratis. Masuak masajik gratis tak? Makai masajik gratis tak? Parkir ka masajik gratis tak? Gratis. Pai ibu ka kafe. Parkir kanai bayia yo. Pai lo kafe-kafe wisata tu, parkir kanai lo ibu. Masuak ka dalam lah gadang lo pitih makan wak sinan. Buang aia saketek-ketek sajo kini 2.000. Buang aia gadang 3.000. Mandi lah 5.000. Ndak sasangok deh. Mana lebih banyak pai? Awak pai mancari yang gratis, tetapi awak ndak namuah masuak ka tampek yang gratis. A tampek yang gratis itu masjid dan musola. A tampek yang gratis majelis-majelis ilmu. A tampek yang gratis majelis-majelis salawat. A tampek yang gratis tu. Alah gratis, indak namuah awak pai. Lepas. Maambiak aia wak siko, wak aia wak abih di rumah, pai ka masajik, maambiak aia, ndak mambayia doh. Baangkuik doh aia ka rumah tu. Siap tu siap diangkuik aia, indak lah tibo ka masajik lah. Patah ratik dah tu. Lah diambiak aia masajik, indak lo pai ka masajik sumbayang tu. Bisuak mati mintak disumbayang lo dalam masajik. Sia bana awak gitu. Deh, bang. Ha. Awak harus sabar menghadapi dunia. Jan ikuti tren. Kalau kini padusi kan banyak mengikuti tren. Ah, tren padusi skincare namonyo. Supayo ka tambah kamek awak. Kalau pengen ibu putiah barasiah, ambiak uduak tu ari. Ha? Kalau ibu pengen mandapek pamanih, uduak pamanih. Apa gunanya wajah putih bersih pakai skincare kalau di dalam ndak barasiah? Ha? Oh, di lua kamek-kamek. Maritu-maritu ang ngecek, "Iyo, Bang, lah baa dah." Tapi kalau laki, ado dah lai. Kadang mato awak, awak mapanyo, berarti awak ndak mampu sabar untuk menghadapi hidup. Dunia ko, bu kecek Nabi, dunia ini adalah sementara. Akhirat yang selamat, badoso lah awak. Itu mako ambo kecekan tadi, solat, kedua manjaga diri zina, ketiga sabar. Nan kaampek, nan kaampek taat kepada suami. Ndak ado, kok ndak ado tu dicari. Gaek-gaek ko mah malacak kudo pandai ka urang, ha? Ado gaek samo gaek lah bini tu, lah balaki bini tu dek dah. Itu bonus. Oh, danga deh. Mako Buya kecekan itu bonus. Ha. Boleh gangkek kaki saya. Bonus Buya kecekan. Ibu-ibu suami lah pergi berjumpa dengan Allah. Berarti ibu akan bertemu dengan suami kalau inyo lai benar-benar menjadi suami yang taat kepada Allah dan Rasulullah. Ya kan? Terus ketika tu ado urang mamandang, itu bonus. Lah jaleh dapek kaduo berarti bonus. Tapi nan apak-apak ko nan bapikia lo, tiok sabanta nak pingin bini duo lo, nak pingin bini tigo lo, pingin minta bonus taruih, tapi ndak mampu berbuat baik biar dia. Tigo bini ah, samalam ah, ditak dia. Tu baru batin tu tengok. Alun lah, lahia lai. Kau kan buka kulik tak bapikia, Bang. Ha. Bialah tarang ah, kok beko tanyo, "Baa itu dah kecek Buya tu?" Ah, itu kaji kini baa lai ya. Kalau taragak duda bini duo, lai talok duda baa dah ya. Apolagi kini ko sagalo barek. Taat kepada suami. Wanita yang menjadi penghuni surga, salah satu mereka adalah taat kepada suami. Kalau nyo kecek ni suami, "Diak, pakailah baju nan rancak dek, Diak." Eh, dah tantu fashion dah, mah. Fashion atau dah fashion, fashion. Style, style. This my style. Ini tu gaya nan di sini. Caliak anak ibu, baru balaki nyo cah carai, cah monggo, cah tasuruik, samanggok-manggok. Satu beko baliak lek, aku manggok lo baliak. Kadang babuek lo catatan carai, bapa. Pakai tulisan tanda tangan lo. Saya, surat pernyataan, saya yang bernama si Fulan bin Fulan, saya dengan ini sudah tidak sanggup lagi dengan suami. Ha. Lah pakai pakaian dulu, anu, pakai lo. 3 hari sudah tu. Kan dalam aturannyo kan rujuk buliah tu. Ha, itu mako kalau itu tu jago-jago, jan cah carai, cah carai, nyo ambiak laki di urang beko gagah, eh. Nan balaki-laki model tu jo, jan cah carai, nan laki-laki beko nyo ambiak bini di urang baru ngango. Oke, paham? Maka, siapakah wanita yang taat kepada suami? Ado kisah. Di masa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ada seorang perempuan dinikahi oleh seorang yang sangat luar biasa, seorang pedagang. Tapi pedagang ko nyo alim. Ah, kecek ka bini e, "Diak, yo Da, Uda ka pai badagang ka Syam kini ah, ka nagari Syam. Jadi mungkin babulan-bulan, jago rumah, jago diri Uda di siko. Jan kalua nak dari rumah." Jan lupo tak kalua dek, Bu. Karano disuruah tanang se di rumah. Dek taat kapado suami, ko dek taat kapado suami ko. Sabulan, dak tahu-tahu bulan kaduo, tibolah mamak e ka rumah. "Waalaikumsalam. Sia tu?" "Ambo, Mak." "Piak, Datuak kau." "Manga, Datuak?" "Bukalah pintu." "Maaf, Mak Datuak, dak bisa ambo buka pintu tu, karano suami ambo dak di rumah." Kalau di awak indak, sia tu? Sudah, sudah. Ha. Basasak laki tu, tasasak ambiak aia tu. Kok datuak tibo tasasak ambiak aia, kok laki e lamo bamintak tu baru mambuek. Iko jan berang-berang lo, ambo je jaleh kaji ni, ha. Ha. Waduh, sanang wahan. Urang lain tasasak babuek aia, nan laki baru batanyo, laki ndak buek, "Ado kopi, Diak?" "Kopi dah. Tadi dah mintak limo." Sabana awak sabagai istri, anu hari kok dak paralu dimintak dek laki buek se. Kok ka nyo minum, ndak nyo minum, tu urusan inyo. Yang penting awak sudah memberikan pelayanan terbaik. Itu. Kok ndak mopek lo awak balas lo. Inyo nanyo minum-minum, dek ibu lo tu mangan, buek inyo. Minum ndak nyo minum, buekan. Kan iko baralek awak mancaliaknyo minum teh, buekan teh, berarti kesukaannyo teh. Kalau nyo suko sebelum baralek itu adalah kopi, buekan kopi. Makonyo ibu, carito tadi urang jan. Ndak nyo buka pintu doh. Ah, kaba Mak Datuak, buka lah bia nan bacarito dek awak di dalam. Ndak, Mak Datuak, mohon maaf. Laki ambo ndak di rumah. Apo tu makasuik tu? Nyo jago diri suaminyo, dan nyo jago dirinyo, dan nyo jago amanah suami. Dan nyo buka, ah, kaba Mak Datuak di lua salah. Amak kau sakik. Sakik kareh amak kau, Bang. Jadi amak kau mangecek tadi, suruah kamari maimbau kau, suruah kau maajak kau pulang. Deh, maaf Mak Datuak, ambo dak bisa ka rumah doh. Karano suami ambo dak di rumah. Ambo disuruah dek suami ambo manjago rumah. Bayangkan. Dak pai doh. Padahal di hati ko manangih ko, amak nan sakik mamandai kanduang nan malainkan 9 bulan nan manganduang. Ha? Sampai gadang. Ko dek awak, yo, pai wak ka sinan ka rumah gaek wak. Lah, satu beko tibo di sinan tu baru telepon dah, amak sakik dah. Ha. Baru pai nyo kajo dah, tunggu lo ambo pulang. Tunggu lo dah pulang. Lah mati dah, mano baru tunggu dah pulang. Birang-birang awak. Ni paham? Ni paham? Ha. Setelah itu, Bapak Ibu, nan mandanga apak di lua, bialah tadanga dek apak, mano? Itu inyo. Seharusnyo bapak ko masuak lah, mano? Majlis taklim tu dibuek majlis taklim bapak-bapak, kan ko majlis taklim ibu-ibu. Namuah lah, iyolah. Nah, setelah itu bulan kaduo, minggu kaduonyo datang baliak adiaknyo. Assalamualaikum. Nang, buka pintu, Nang. Ko awak mah, adiak Nang. Eh, ndak bisa Nang buka pintu tu, Diak. Diak laki-laki ko. Baa tu Nang, adiak Nang mah, iyo baa kaba udang ndak ado di rumah doh. Beko pandang Nang lain doh ko, Nang. Nang, amak lah ciek-ciek angok dek Nang. Pulanglah Nang caliak amak. Iyo, Diak lah, iyo Nang ka pulang. Tapi Nang ndak bisa maningga rumah tanpa seizin dari udang doh. HP dia ndak ado. Tapi lah tadi sampai tunggu lah udah pulang, Diak. Ha, kan tu lah. Lah pulang, salasai. Lah maningga lo, baru pulang lakinyo. Agak je laki pulang, dah. Bako manangih, Piak? Ba nak ka manangih, dah. Amak sakik lah babulan-bulan, kini amak lah maningga, dah. Lah takubua dah. Lah nyo kecekan awak dek mamak, dek adiak, dek urang kampuang, awak anak durako dah. Manangih lakinyo. Manangih lakinyo. Dek manangih laki maraso badoso, datang kepada Rasulullah, manyampaikan kepada Rasul, "Ya Rasulullah, ambo lah mambuek aniaya seorang anak perempuan dari seorang ibu." "Kenapo, Dek, ah?" Caritolah, kecek Rasul Nabi. "Ya Rasulullah, saya adalah seorang suami. Saya suruh istri saya menjaga rumah dan tidak boleh siapa pun yang masuk tanpa seizin saya sampai saya pulang. Tetapi, ya Rasulullah, ibunya meninggal karena si istri tidak pernah bisa melihat ibunya sakit. Berdosa saya, Rasulullah?" Akhirnya Rasulullah, "Tidak." "Kenapa, ya Rasulullah, tidak?" "Karena engkau sudah mendapatkan seorang istri yang soleha, dan ibunya mendapatkan seorang anak yang soleha, dan ibunya langsung Allah hapuskan dosanya." Bayangkan, awak tadi tu, ah, kok di awak tu kan? Dan mana kalau ada amak-amak deh, mana? Ha, manantang amak laki lah. Ha. Tapi kalau pengen sebenarnya mengikuti, taat kepada suami, maka kita harus mengikuti sikap itu. Itu kisah nyata dalam sebuah riwayat. Baik, baik, betul. Kalau makin ikut, dia kama lai? Kau ka pai ka pasa. Kadang awak laki awak pulang, awak ilang. Ado tu, Bu. Di ma? Nomor telepon ado laki tu. Kalua. Makalua, kok den di rumah, pintu. Tunggu santa, dah duduaklah di lua lah. Basuruah laki duduak di lua. Tunggulah sinan santa. Nan kalua dah mah. Kan ndak cocok awak tu, nak. Disuruh awak sabagai istri ni adalah manjaga rumah, manjaga dirinyo, manjaga hatinyo, manjaga aibnyo. Awak ndak taat tu. Dik, jan kalua, jan mangecekan-ngecekan kaburukan urang tu, Dik, sadarlah kau, Dik. Eh, udah lah, tantu udah padiah hati den, kau. Kau pakecekan urang, den mantu den mangecek lah. Ndak buliah. Kadang awak berang. Kalau dapek ambo cari wajah, wajah-wajah masuak sarugo tu tengok. Karano nan rajin pai majelis taklim ko adalah orang-orang masuk sarugo. Amin ya rabbal alamin. Mako kato Allah, Bapak Ibu, kecek Allah dalam surah An-Nisa ayat 34. Sebab itu maka wanita yang soleh ialah ia taat kepada Allah dan memelihara diri ketika suaminya tidak ada. Mamaliharo diri, katiko suami ndak ado. Ko ado lo carito kisah, antah nyata atau tidak. Laki pai ka lawik, nan bini pai lo jo urang. Ado ke tu, Bu? Tapi di siko indak. Aku kecek lo, Bu, bicara siko, Bu, ah. Selingkuh indak sampai 10 tahun, tapi ingek, dosonyo gadang. Ha. Kok ndak diagiah pitih awak mangambok, nah, ndak mulo bagi kami makan. Nah, makonyo Bapak Ibu, Allah mangatokan, kenapa mereka bisa masuk surga, ya Allah? Karena mereka memelihara diri dan memelihara suami. Mako, sabalum nikah itu, kalau di kantua KUA kan ditanyo, a tugas suami, a tugas manjago aib, menghormati, menghargai, ya kan? Menyiapkan segala kebutuhan suami awak. Itu. Makanya, jika kemudian hari, maka nasihat mereka, pisahkanlah mereka di tempat tidur kalau mereka sudah khusyuk. Kalau lah maningga surang-surang tu lah pisah lai. Yang kalimo, Bapak Ibu, nan kalimo, bundo-bundo Majelis Taklim, selalu dia meminta izin jika keluar rumah. Tadi taat, kini awak masuk minta izin keluar rumah. Seorang wanita yang rentan melakukan tabarruj, tabarruj ko maagiah kaba ka laki e. Paling banyak nak maagiah kaba ka laki e, sering keluar rumah tanpa seizin seorang suami. Allah Subhanahu wa Ta'ala lebih memerintahkan seorang istri untuk lebih banyak di rumah dan tidak boleh di luar, dan izin ketika hendak keluar rumah kepada suami. Kama se. Kama. Iko bilang basabuik tadi, laki tibo di rumah, nan awak mailang lo. Oh, ndak ado, tak izin lo ka ibu, maagiah kaba sajo, Bu. Tapi nan pamimpin di rumah tanggo ko ibu atau apak? Nan kini ko beda. Laki kini manjadi padusi, padusi manjadi, dah, minta izin dah, dah, saketek kadang kalua tu. Ha, sia lah inyo. Mako tabalik dunia ko kini. Kami diizinan uda kalua ndak bisa. Kalau ndak ado izin dah kalua ndak bisa. Beda, ko firman Allah mangecekan, Bu. Firman Allah surat Al-Ahzab ayat 33 Allah katakan. Apa kata Allah? "Dan hendaklah kamu tetap di rumahmu dan janganlah kamu berhiasan dan bertingkah laku seperti orang jahiliyah yang dahulu, dan dirikan solat, tunaikan zakat, taatlah kepada Allah dan Rasul. Sesungguhnya Allah bermaksud hendak menghilangkan dosa kami. Hai ahlul bait, bersihkan kamu sebersih-bersihnya." Paham ibu tu? Jadi Allah mengatakan tetap di rumah bagi perempuan. Surat Al-Ahzab ayat 33. Tu ibu dah ka mangarek ayat ko. Nah, ibu kecek lo, ibu laki. Suami pemimpin, ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Ndak an-nisa doh. An-nisa. Iya. Iya. Bahwa laki-laki itu pemimpin padusi. Ndak padusi memimpin laki-laki doh. Dah, kau kalua, uda mah minta izin ka den. Dah tahu dah? Nah, itu beda ndak minta izin nyo doh. Nyo maagiah kaba. Diak, Da, kalua santa yo. Yolah, Da. Tu indak. Kalau seorang istri, beda. Satiok kalua, satiok berbuat, satiok melakukan aktivitas, minta izin kapado suami. Ibu maagiah bantu ka adik padusi awak, adik laki-laki awak, minta izin kapado suami. Kan adik den, Mak. Adiknyo nyo bantu den, Mak. Iyo, tapi awak mangecek tadi tentang firman Allah, surah Al-Ahzab 33. Paham? Iko nak mambela diri lah jaleh, salah nak mambela jo diri awak. Kan banyak itu, itu tu. Minta izin awak ka suami dah, atau komandan minta izin lah. Tadi siapo, si Tuti nyo tibo ka rumah. Ha, nyo kuliah. Jadi minta tolong nyo bantu pitih dah. Kuliah ai, baa dari dah. Agiahlah. Nyo izinan dek suami, Apo nan nyo pakai dek adiak awak tadi, barakaik. Tapi kalau ndak nyo izinan dek suami awak, walaupun pitih awak surang. Ambal basa-basa dek baliak tu. Ka pitih den mah. Iyo, ibu bisa karajo izin sia? Ibu bisa karajo di kantua izin sia? Izin suami atau izin ibu surang? Kalau izin ibu surang, ndak usah balaki. Dari gadih ambo lah karajo yo, Buya, iyo. Lah dari gadih, satu kan ibu yo tanyo, "Baa adiak dah karajo, adiak di karajo yo, adiak tu bancak karajo yo lah, adiak. Lah izin dah?" Izin. Dulu minta izin ibu ka sia karajo? Ka amak jo apak. Setelah ibu balaki nyo, ibu lah bakarajo, minta izin setelah tu ka sia lai? Ka suami. Iko ndak main-main tu. Mako sorga ibu tu ado di telapak suami, ndak telapak istri lai tu. Iko indak. Sorga suami berada di bawah kaki istri. Karena saya adalah seorang ibu. Itulah sasek tu saya dah. Samo lah jo Panji Gumilang beko lai. Jo Al Zaitun, dia tadi buat Zaitun. Ha? Berbuat zina, bisa sajo babayia 2 juta. Sumbayang, bajarak-jarak, dah masuk laki-laki di saf laki-laki, buliah. Wanita, dah buliah. Urang kara Kristen, dah masuk tu. Dah paham? Makonyo ibu-ibu kasadonyo kini, sadarlah lai. Ha. Nan ibu lai sadar lah sabagian tu, tantu lah sadar kan? Awak se nan di siko sadar, mako kecek kareh biliak tarang di lua, sadarlah lai. Kalau iyo pengen awak manjadi saurang wanita, minta izin lah ka laki. Iyo, kalau ante ndak ado laki, minta izin, minta izin ante ka Allah se lai. Ka anak, nah, kalau ante mangecek ka anak, ndak minta izin doh, maagiah tahu, salah lo ko. Ko salah lo, kada maagiah tahu ka anak. Nak, amak ka pai ka masajik dah ya. Iyolah, Mak. Karano baa, kalau ndak diagiah tahu, tajatuah etek ko, maningga di sinan. Anak ndak tahu. Ha, ibo ati anak. Ha, sampai lah elok, kok patuik anak nan mantan awak rancak. Kok dapek bao anak awak mangaji daripado si polisi tu, bao anak ngaji. Buliah tahu ko indak? Inyo kan tu amak-amaknyo, Bapak Ustaz. Ndak tu amak-amak majlis taklim tu. Majlis taklim, kelompok menuntut ilmu. Berarti siapa pun buliah masuk siko. Bao anak awak. Supayo nyo ngarati nan padusi awak. Sabalun nyo banikah anak padusi awak, oh, model iko tanyato. Lai paham? Lai? Insya Allah, tu jawab nan tepek lah. Nah, selanjutnyo nan kaanam, wanita yang dirindukan oleh surga Allah adalah wanita yang selalu berprasangka baik. Berprasangka elok sajo. Berprasangka baik. Kalau nyo berprasangka buruk kepada siapa saja adalah perbuatan yang akan menimbulkan efek negatif kepada hati dan pikirannyo. Iyo, ndak buliah. Buruak se pandang awak ka urang ndak buliah, apolagi buruak pandangan kapado, baik itu suami, baik itu istri, tetap berpandangan, berpikiran positif. Kok indak, awak nak berang se ka laki awak kan? Bak kecek ambo tadi, kama dah? Lah dapek nan baru? Kan namo dah lai? Ha? Ayo dah lah. Itu dah. Kadang basabuik no badoa. Ibu kata, "Al-kalamu bidoa," kata-katamu adalah doa. Hati-hati, Bu. Ndak balaki dah, dah junjung lai. Nah, baik pula dah, udah tu sabanta, udah ka nagari itu taruih, nagari itu taruih, nagari itu taruih. Anda balaki dah, udah di urang sinan. Doa. Hati-hati. Al-kalamu bidu. Kata-katamu dalam doa, Bu. Beko iyo tajadi, balaki dah sinan, eh. Awak iyo jadi, iyo dah lah balaki, iyo jadi, dah jadi, iyo. Nanti kan iyo dah tu salamo ko, padahal ndak ado salamo ko, tapi dek awak mandoakan inyo supayo ado urang dapek di tampek pangajian takambuah. Pangajian sa, udah, pai dah ka kapua tu taruih. Ha? Ha, dah balaki dah urang kapua. Ayo dapek dah kapua dah, ha? Akhia maratok. Lai paham apak ibu-ibu tu? Konsepnya kini ko, hati-hati awak dalam berkata, hati-hati awak. Inni abdi zanni, aku dah berada dalam sangkaan hamba, hamba-Ku, kecek Allah. Jadi, bapasangko elok. Nah, itu, saketek. Apo nan ado awak pikia tu. Mako Allah sampaikan dalam surah Al-Hujurat ayat 12, apo kato Allah, "Hai orang yang beriman, jauhilah kebanyakan buruk sangko, curiga ka laki, laki curiga ka bini." Samo kaduo. Laki bini ndak buliah saliang curiga. Kalau laki bini lah saliang curiga, ancua rumah tangga. Ndak rancak doh. Maka kata Allah Subhanahu wa Taala, sebagian dari buruk sangka itu adalah dosa. Dan janganlah mencari-cari keburukan orang dan jangan mengunjingi satu sama lain. Mengunjiang, ndak buliah doh. Mancari buruk urang, mangunjiang urang, indak lo buliah doh. Apolagi mangunjiang laki. Ado urang mangunjiang laki dari tadi, Bu. Hanyo kecekan, kasihan nyo kecekan ka amaknyo nyo gunjiangnyo. Baa laki kau kini, Piak? Deh, laki den amak tanyo. Lalu mangangkang tiok hari di ateh rumah. Jagolah jan marah dek amak. Ah, tu kan kak, den kecek ka kau dulu mah, jan jo inyo. Jan jo inyo, kau nak jo inyo yo. Kini baa ka ati kau, kau dapek. Ah, tu laki kau tu model itu, mako cari se lah kau, jangan. Kito bacakak, cak. Lah masuak suang amak kau. Ha, nyo bisa nyo. Ha, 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 ya lah. Utuih barang urang suang. Karano apa? Apapun masalah di atas rumah tangga, jangan kau ceritakan keluar. Jan carito lo ka adik padusi awak, jan carito lo ka mande awak, jan carito ka apak awak, jan carito ka etek awak. Karano apa? Angkau bacarita cukup samo Allah. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha, laha ma kasabat wa 'alaiha ma kasabat. Ndak sanggup, Rabbana la tu'akhiz, mangecek awak. Iko indak ka kawan dakek awak bacarito kaburukan laki awak, kaburukan apo yang terjadi di rumah tangga awak. Paham? Kok nyo bakawan jo etek, ambo bakawan jo etek, kok nyo iyo. Ambo cara elok-elok jo etek ko. Katiko ndak elok-elok kito tek. Oh, tabukak sadonyo mah. Lai tadi kau duduak tu ado kawan carito lai tantang aib keluarga yang ado di kawan. Habis, Pak. Makanya, jangan semuanya diceritakan kepada siapapun. Tapi baa dengan mediasi yang di KUA tu, yang pasangan yang bercerai kan dimediasi? Kalau di kantua KUA tu beda. Tu hak tugas kami tu, Bu, kami datangan kaduonyo supayo jaleh dulu permasalahan. Tapi kan dicerita juga, Pak. Iyo, ayo dicerita, Bu. Kalau ndak dicerita, baco kami nyelesaikan. Eh, Bang, kalau kantua KUA beda, Bu, tugas. Kalau di lua ado tugas, Bu, jadi Bu ceto, yo tugas, tugas kami ado tugas dikasih negara. Oh, ndak, alhamdulillah, Bu, sampai kini ndak lempong, tapi jadi ceramah dek kami. Jadi bahan. Mako, Bu, sampai kini adolah bahan dari itu. Ah, dari KUA ajo tu. Banyak terjadi pai ka sinan tu mancarito pengen baliak, pengen carai. Tu kami tanyo, asa bacarai. Ado ndak carai jo baliau? Ajo mancari nyo lai. Anu, tinggal gitu, sumbayang ndak ado. Model tu, model tu. Ibu tu banyak. Ambo jujur, Bu. Ambo mangecek jo ibu tu kadang paniang, Bu. Apo model ko, model ko, kadang-kadang muncul model tu. Caritoan. Supaya bukan, kan kami ko sebagai orang yang fakih, yang tahu. Mako ibu carito di kantua KUA supayo bisa kami menyelesaikan. Kalau indak, kami selesaikan. Ya, Pak. Jadi, kalau ado masalah, jan carito ka urang, datang ke tempat yang tepat, itu kantor KUA. Kok indak, baa carai teh? Banyak carai dah. Caliaklah parangai udang tu. Lalu ado yang sian. Ha, tu bampok, main iko, awak mancarito ka urang laki awak. Kalau ka tampek KUA, dia seorang ustaz. Dia paham agama, mengerti tentang sistem, tempat pencarian solusi. Mako datang di KUA, mako disebut dengan Palanta Sakinah. Supayo awak tahu apo tu Palanta Sakinah, untuk menjelaskan bagaimana menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah, warahmah. Dah, terakhir lai. Ah, terakhir, menjaga aib suami dan keluarga. Masalah memang selalu datang kapan sajo, Bu, dalam rumah tangga. Salah satu masalah yang lebih besar dalam rumah tangga adalah masalah ekonomi. Ekonomi je. Yang paling gadang masalah dalam rumah tangga, perceraian itu timbulnya adalah persoalan ekonomi. Tapi kini yang lebih gadang, tingkat perceraian ditimbulkan karena ada reuni. Reuni akbar. CLBK namanya, Cinta Lama Bersemi Kembali. Mako ndak buliah tu. Makanya siapapun, baik suami, baik istri, ndak buliah mengumbar aib suami, ndak buliah mengumbar aib istri, dan tak boleh mengumbar aib keluarga. Mau suami, mau istri. Tak boleh. Cukuik awak. Kecuali kata ulama, datangilah orang-orang yang menurutmu paham tentang agama. Kalau urang paham agama, nyo cari solusi. Tapi kalau awak datang ka kawan awak, di rumahnyo ado masalah, awak tibo lo, awak sampai lo aibnyo. Inyo nyo tutuik aib e. Bacakak awak jo inyo takah tadi, akhirnyo nyo bongka aib awak tadi ka urang rami. Mako, barhati-hatilah mamilih kawan. Maka, maliek seseorang tu, teman itu adalah maliek dengan agama temannyo. Kalau agama temannyo tu tukang gunjiang ka sipaiknyo, mako kawan awak tu pasti tabawa gunjiang dan awak pun tabawa gunjiang. Mako ibu-ibu harus jago itu. Wanita yang berhasil menjaga aib dan berbuat baik kepada suaminya, maka dia sudah dirindukan oleh surga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itulah ibu, bunda, jamaah seluruhnya, baik yang di rumah dan di masjid. Itulah tujuh ciri-ciri wanita yang dirindukan oleh surga. Alai masuak awak di dalam. Itu cari ya. Kalau lai raso-raso salah satu masuak, mako nan lainnyo awak perbaiki. Kalau lai kasadonyo, mako awak tingkatkan tu baliak. Dan insya Allah ambo doakan, Buya doakan ibu sadonyo, bundo-bundo, manjadi seorang wanita yang dirindukan oleh surga Allah hendaknya. Amin ya rabbal. Dan Buya doakan penutup, semoga bundo-bundo di 1 Muharram ko, di tahun kini atau tahun bisuak, bisa berangkat umroh bareng dengan Buya bersama dengan PT Amanah Travel Indonesia. Kalau ado-ado mah, beko WA se. "Buya, kami nak pengen umroh, bara bayianyo?" "Sekian." "Buya, apo nan kami jalani?" "Bisuak buek lo pelatihan manasik umroh gratis," gitu. Oh, lupa ya. Nah, mungkin itu sajo dulu, karena waktu ibadah kita ada. Yang nomor 6, selalu berprasangka baik. Tadi surat apa, ya? Surat Al-Hujurat ayat 12. Al-Hujurat ayat 12. Al-Hujurat ayat 12. Oke. Itu diketik, dibagian, buliah nyo baco dek balau-balau. Jadi bisa awak jadikan buku bisuak. Jadi caronyo batua rancak tadi ko. Ditulis, setelah ditulis dibukukan, namonyo buku BKMT Masjid Jabal Nur. Jadi buku ciek, insyaallah. Baik, itu saja. Kita solat asar berjamaah. Semoga berkah seluruhnya. Alhamdulillah, Majlis Taklim bako berkah selalu, kompak selalu. Kita punya program masing-masing dan semoga berangkat umroh dengan suami dan menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah hendaknya. Amin ya rabbal. Akhirul kalam, Allahumma fi ila. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.